Primero que nada le doy gracias a Dios. ¿Sabe por qué? Porque un día Él salió a mi encuentro. Antes cuando hacía lo malo, hoy en día puedo venir a trabajar a este lugar y no me avergüenzo de lo que Dios ha hecho con mi vida. Antiguamente me avergonzaba cuando estaba en una esquina parado fumando pasta, angustiado. Hoy en día vengo a trabajar honradamente, por eso le doy gracias a Dios, solo a mi esposa y a mis hijos y a toda mi familia. Hola, soy Emiliano de Roca y estoy exponiendo las obras de mi familia aquí en la Feria de Isidora Goyenechea. Hay cuadros de mi padre, José de Roca, de mi madre, Patricia Tagle, de mi tío Julio Tagle, mía y de un amigo que se llama Edgardo Contreras Alcaide. Algo que me simboliza a mí como artista. Bueno, el arte por el arte. Aunque no haya dinero, seguiremos en lo mismo. Es difícil vivir del arte, pero es agradable. Dale, ¿cómo te llamas ahí? Felipe. Felipe. Oye, ¿y qué hacías acá? No, estoy sentado, ¿no? Estás sentado. Ya. ¿Y los de allá son amigos tuyos? Sí. ¿Sí? Ángel. Oye, No, nada. ¿Nada? ¿Quién eres tú, po? Paz, ¿no? ¿Paz no va? ¿Paz y amor? Paz y Navidad. ¿En Navidad? Es Navidad. Amor, misericordia, templanza, gozo y obediencia. Luego falta. Saludos para la seguridad que nos dejan trabajar. Que lo dejen trabajar, por favor, la seguridad. Tú.